¿Qué más, mis 6 sorteros? ¿Cómo están el día de hoy? Estrenando campo en la ciudad de Medellín, nada más y nada menos que Combat City. El spot está chévere, me gusta y es muy bacano porque primero, como nos llegó la craita, la corta, vamos a probarla, tenemos el trazador, tenemos la vivo, entonces vamos a sacar el mayor provecho al campo. Y esto es un modo de juego más como Speedsoft, bueno, como se diga, es más enfocado como el tema del paintball, es mucho más rápido. Vamos a mirar acá, tiene una buena vitrina los parceros. Protecciones, miras, PEC, AMPEC, trazadores, vivis trazadoras. Ay, eso es lo que más me gusta. Vamos a tirar la granada porque en muchas ocasiones, bueno, en ocasiones no, en 2 ocasiones se me han perdido ya 2 granadas en la posada alemana. Entonces la única forma de tirar granadas es en este lugar, porque tirarlas donde el mister no se puede, porque siempre jugamos de noche y no se puede por tema de seguridad, porque el campo está más o menos a casi 6 metros de límite al fondo con ciudadanos y son personas de la tercera edad. Le cantemos el hit de por vida, nos mandemos de San Pedro, creo que pillen las instalaciones. Eso ya es gente de alquiler, como pueden ver. Ahí está. Como pueden ver, es como la zona donde los acompañantes nos esperan y protegidos. Ya va a empezar la gente, vamos a empezar el... Bueno, muchachos, los voy a poner en contexto qué pasó. Yo les entendí mal, no me expresé bien, hice una reserva y no tenía gente con quien jugar. Entonces, chimba que los parceros de Combat City, la señora, que chimba la moral de ella, colocó a uno de sus empleadores que jugara con nosotros. Y en serio que chimba, weón, que chimba, muchachos. Para que vean el campo que hay acá en la ciudad de Medellín. Qué chimba, parce, qué chimba que la gente que ellos nos solucionaron. O sea, wow, eso dice mucho de la calidad de personas y emprendimientos así, hay que apoyarlos. Dígale que para que le queden como mejor las fotos, que se puede ubicar entonces allá, como para que le quede más. ¡Listo! Sitting on 25 racks. Just got signed and we ain't done yet. Got a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet. Yeah, that's a guarantee. Can't get a city, man, ain't knowing it's sweet. Bien. No las pega las primeras ahí. Bien. Uno. Sitting on 25 racks. Just got signed and we ain't done yet. But a new crib, that's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet. Buena. Recuerden que el canal está patrocinado por El Rincón del Importador, es un proyecto personal. En la biografía del canal pueden ver el link o en todos los videos en la descripción van a encontrar el link, va a mandar automáticamente a la tienda y pueden cotizar y comprar cualquier producto de Airsoft. También síganos y recuerden que constantemente estamos haciendo directos en el cual les explicamos todos los procesos de un mantenimiento, cotizaciones y todo. Por fin vamos a utilizar la granada Thunder, pero la granada explota en el aire, no ocasiona ninguna baja. Tuve la satisfacción de utilizarla. ¿Listos? ¡Uno! So you best know my name, yeah. Fuck all the money,
money and fame, yeah. I'ma keep doing my thing, yeah. I'll be the best in the game, yeah. Everybody knows my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. That shit is so overrated. Bien. Maricón de voló. Voló por acá arriba. No alcanza a estallar en el piso. Yeah. ¿Listo? Parties they all look the same, yeah. Parties they all look the same, yeah. I'm here to change everything, yeah. I'm here to change up the game, yeah. Can't be put up in a cage, yeah. I should be on center stage, yeah. Popping off like I'm champagne, yeah. Every show is so insane, yeah. Yeah, I'm deep in the game, yeah. Yo, I'm deep in the game. Yeah, fuck all the money and fame, bruh. I'ma keep doing my thing, yeah. Holding low like I'm Drake, yeah. Drop the word Lil Wayne, yeah. You know that I'm here to stay, yeah. I'm just a sucker for pain, yeah. Killing these beats like I'm Dre, oh. Little Lucy, Gucci Mane, oh. Got Cardi B in the pain, oh. Man, I don't got no restraints, oh. I treat your shit like a saint, yeah. I'm sick of hearing complaints, yeah. If you want something like fame, yeah, then go do something okay, yeah. But fuck all the money and fame, yeah. That shit is so overplayed, yeah. I know I'm good in the game, yeah. But I'ma keep doing my thing, yeah. I'm deep in the game. Bien, bien. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it, and maybe you can fake it. Yeah. Oh, bien, güey, qué chimba, parce. ¿Listo? Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, your check is on chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine. From pain it's a blessing, new focus, no guessing. Just hold an obsession, all in his possession. You got their attention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, both feet hurt it easy. You don't wanna be fast asleep on the scene. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change you, say no free. Bien, qué chima. Uf, papi, estamos en un nivel, weón. ¿Listo? But you're never gonna
feel the way you wanna do it ain't easy. Woohoo! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dream. Tengo el buff, tengo el buff. God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns. Overall taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now. ¡Hit! Uy, qué gononea. Oh. Uy, parce, me lo puso acá. Chimba disparo. Oh. La conquista de ellos tienen que llegar a tocar el muro de nosotros. Listo. Nosotros tenemos que llegar a tocar el muro de ellos. Si nos impactan, devolvemos. Vamos para el segundo. 1, 2, 3. Saliendo. Devolviendo. ¿Listo? No, pero espere que yo. Venga, ya se me otro gato. Sí, están en la cabo mío. Pero no la otra. Sí. Ahí están. Cualquier lado. ¡Ah! 3, 2, ¡juego! Be crazy. Yeah. Let's go. Chick so bad, she never met Santa. She bad. Yeah. I don't even care, I never had manners. No way. Yeah. Been a couple years, yeah, I must have stand. I do. Hey, sit while you rap, you just can't stand. Into my head, it gave me danger. I blew in and the girl from Frank. Yeah. Holding me tight, trying to have my baby. Yeah. I'm a big place, my age turn 80. I'm a big so tsunami, I'm wavy. At down mom with a chick named Stacy. I just hear a beat go beats, that's rabies. What's up? What's up? Really, that's me, that's up. That's up. I've been working on getting that buzz. Vente mi alejo, que usted me hace daño ya. ¡Hey! ¡Hip! ¡Hip, hip! 1, 2, 3. 300 a month, that's front of me. And all couple mans wanna punch me. All they ever do is he subs to me. He ever see me out, he ain't run for me. Chick so bad, she never met Santa. Yeah, I don't even care, I never had manners. No way. Yeah, been a couple years, yeah, I must have stand. Hey, sit while you rap, you just can't stand it. Into my head, it gave me danger. I go in, way too tight like Ottoman. When it's not enough, just call a friend. Way too cold like Ottoman. Got this guy, I deserve a best. ¿Por qué ni después de hecho eso? Uy, gonorrea. Ya. Sí. Hace padre aquí, me pegó una. La pegué, plim, me la soltó. La sentí. Vamos, Va. Oye, me pongo unos guantes.
cruzando como desde allá. ¿Cómo? Cruzando desde allá hacia acá. Saliendo del Expo. ¿Y cómo así? Cruzando para allá. Sí. Listo. Brutal el trabajo que está haciendo Samuel, chimba de fotos que nos tomó y chimba de spot. Gracias a Samuel y a Combat City por el spot, por solucionarnos, y Samuel por crear ese contenido. Gracias a él estamos creando esta calidad. Uy, marica, ¿vos cuánto vale un aparato de yo estoy que compro? Están muy baratos, 6. Pues Son muy baratas, 6 tacos. esto está una chimba. Esa bien editadita. Uy, mira, Uy, no, qué gonorrea. ahí está la red. ¿Será que vamos a probar una como que tirándome resbalado? ¿Dónde? ¿Me dice? Está una chimba. Bien. Chimba de aquí. Hagamos otra.